Okay, יעצט האלט מען דף צדיק עמוד א', עופות קודמין. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען לחודש לכ' sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולמדיה, רבי אוזן מיילעך זילבער, לכבוד זיין זון'ס בר מצוה, און לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי. געשטאנען אין די משנה, עופות קודמין צו מנחות ווייל זיי זענען בלוט. למעשה די פייגל, even though מ'האט עס נישט גע'שחט'ן נאר מ'מאכט מליקה, ס'איז דא בלוט. פרעגט די גמרא אדרבה, מנחות קודמות שכן ישנן בציבור כביחיד, ביי א קרבן ציבור און א קרבן יחיד ביי ביידע איז דא מנחות, עופות קען נישט קומען, ס'איז נישטא קיין שום קרבן ציבור וואס קומט מיט עופות. זאגט די גמרא אפילו הכי מיני דמים עדיפות האט נאך אלץ א מעלה, די בלוט האט א מעלה ממילא קומט דאס פריער. מנחת חוטא קומט פאר מנחת נדבה ווייל א חוטא קומט אויף א עבירה. פרעגט די גמרא, אדרבה, מנחת נדבה קודמת שכן טעונה שמן ולבונה, די מנחת נדבה איז דא עקסטרע side dishes, מה שאין כן די מנחת חוטא איז קומט א plain plain מנחת חוטא אן קיין זייטיגע זאכן, זאגט די גמרא אפילו הכי מנחת חוטא הבאה על החטא עדיפא דמכפרת א כפרה איז זייער special ביים אייבערשטן ממילא קומט עס פרי. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, מנחת סוטה און מנחת נדבה, איזה מהן קודמת? So די מנחת סוטה איז א part פון די process פון די סוטה, ווען מ'גייט מברר זיין אויב זי האט געזינדיגט אדער נישט, איז זי ברענגט א קרבן מנחה. צי זאג איך מנחת נדבה קדמה שכן טעונה שמן ולבונה וואס האט extra side dishes, או דילמא מנחת סוטה קדמה שכן באה לברר עון. So ס'קומט נישט פאר אפיציעלע עבירה, ווייל ווען מ'ווייסט זיכער אז זי האט געזינדיגט, ברענגט מען נישט די מנחה, ס'איז נישטא די גאנצע testing process, ס'קומט צו confirm ען א עבירה וועלכע קומט פריער, די מנחת סוטה, מנחת חוטא אדער די מנחת נדבה. מנחת סוטה אדער מנחת נדבה. So ס'איז די רמב ם שרייבט בגודל מעלת הווידוי אז דאס איז די first step פון תשובה. אז אויב ער איז נישט מודה צו טון א עבירה איז נישט קיין real תשובה. נאכדעם וואס ער האט מודה געווען ער האט געטון די עבירה קען ער האפן אז ער זאל טון א ריכטיגע תשובה און באקומען א כפרה פון אייבערשטן. ס'איז אמאל איז איינער פון די תלמידים פון די עטרת צבי פון זידיטשויב מ'האט ס'איז ארומגעגאנגען rumors אז ער האט געטון הארבע עבירות האט דער רבי אים אריינגערופן. ער האט אים געפרעגט האסטו געטון די עבירה? זאגט ער יא, איך האב עס געטון און איך זוך א דרך תשובה, אדרבה דער רבי זאל מיך ווייזן. האט דער עטרת צבי געזאגט, ווען אדם הראשון וואלט געענטפערט אזוי ווי דו, acknowledge די עבירה און געזאגט ווייז מיך א דרך תשובה וואלטן אונז געלעבט אויף אייביג. די פאקט אז ער האט אנגעהויבן blame ען דעם און יענעם, דאס האט גורם געווען אונז זאל מיר אלע דארפן שטארבן. איז יענעמ'ס שולד, ס'איז נישט מיין שולד, דאס דאס פאר דעם ליידט מען נאך עד היום. אבער מ'זעט די יסוד, ווען איינער בעט איבער א חבר, ער זאגט אנטשולדיג איך וויל דיך איבערבעטן אבער זאלסט וויסן ס'איז נישט מיין fault, האסטו געהארגעט די גאנצע זאך, דו ווילסט נישט איבערבעטן, דו ווילסט נישט ער זאל נישט האבן קיין שווער הארץ אויף דיר, דו זאלסט זאגן, קודם דארפסטו זאגן אנטשולדיגט איך האב דיך בא'עוול'ט, איך בעט דיך איבער, איך האף כ'וועל עס נישט טון נאכאמאל, whatever it is, שפעטער ווילסט דיך פארענטפערן, keep it for separate time, קודם acknowledge די פראבלעם, און נאכדעם וועלן מיר גיין ווייטער. תא שמע, כ'וועל ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט מנחת חוטא קודמת למנחת נדבה, ווייל ס'קומט אויף א עבירה, איז משמע דווקא מנחת חוטא ווייל ס'קומט פאר כפרה הוא דקדמה למנחת נדבה, הא מנחת סוטה לא, ווייל דאס קומט נישט פאר כפרה, דא קומט מען פשוט מברר זיין, ס'איז א טעסט, ס'איז א פילטער, צו זען האט מען געטון די עבירה אדער נישט. זאגט די גמרא מי קתני מפני שהיא מכפרת, לאמיר מדייק זיין די לשון המשנה, שטייט נישט ווייל ס'טוט פארגעבן, מפני שהיא באה על חטא קתני, ווייל ס'קומט וועגן א עבירה, והא נמי די מנחת סוטה איז אויכעט באה על חטא, קומט מברר צו זיין טאמער מ'האט געטון א עבירה, אבער ס'קומט וועגן א עבירה, די פרוי וואס האט נישט געהאט קיין הוה אמינא פון א עבירה געבט מען נישט די מנחת סוטה, אויב אזוי קען זיין די משנה האט עס included די מנחת סוטה אז ס'קומט פאר די מנחת נדבה. So קיין ראיה האסטו נישט. זאגט די גמרא תא שמע לאמיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא, זו קודמת לזו שזו באה מן החיטין וזו באה מן השעורים. So א מנחת נדבה און א מנחת חוטא קומען ביידע פון חיטים, אבער די מנחת סוטה קומט פון שעורים. די חיטה איז חשוב'ער פון שעורה, שטייט נענטער צו ארץ חיטה ושעורה, ס'שטייט נענטער צו די ווארט ארץ איז עס חשוב'ער, און די שעורה איז considered א מאכל בהמה, און that's די reason פארוואס די סוטה ברענגט מען דווקא די קרבן פון די שעורים, ווייל זי האט זיך אויפגעפירט ווי א בהמה, אינגאנצן הפקר'דיג, אזוי ווי א בהמה איז הפקר'דיג, פאר דעם געבט מען איר צו עסן די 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 סוטה, די מנחה קומט פון בהמה עסן פון א שעורה נישט פון חיטין, איז מאי לאו לכאורה מנחת נדבה למנחת סוטה, די reason פאר, לכאורה קען מען מדייק זיין, די ברייתא ווילן זאגן אז מנחת נדבה קומט פאר די מנחת סוטה, ווייל די מנחת נדבה קומט פון חיטין, די מנחת סוטה קומט פון שעורים. זאגט די גמרא לא, מנחת חוטא וואס קומט פון חיטין איז פאר מנחת סוטה וואס קומט פון שעורים. So קיין ראיה האסטו נישט. אויב אזוי אז די ברייתא וויל מקדים זיין די מנחת חוטא, typically דא מכפרת והא לא מכפרת, פארוואס דארף ער עס צולייגן סיי די חלק אז דאס איז חיטים און דאס איז שעורים, זאג פשוט, די reason פארוואס ער קומט ערשט, די חוטא איז ווייל ס'איז א כפרה versus די אנדערע איז נישט קיין כפרה. זאגט מיר ואלא מאי וואס דען גייסטו מיר זאגן אז מנחת נדבה קומט פאר מנחת סוטה? אויב אזוי typically דזו טעונה שמן ולבונה וזו אינה טעונה שמן ולבונה, די מנחת סוטה האט נישט קיין שמן ולבונה, קומט אויס each פון זיי האט א מעלה וואס די ברייתא האט נישט אויסגערעדט, so גייסטו מיר מוזן זאגן אלא חד מתרי טעמי נקט ער האט אפגעכאפט איינס פון די צוויי, קענסט אבער נישט ברענגן קיין ראיה אז דאס איז די reason פאר דעם און כדי ארויסלערנען אנדערע דינים, קענסט נישט וויסן וואס וועט זיין די מנחה וואס אויף דעם זאגט די ברייתא אז ס'איז פאר די מנחת סוטה טאמער ס'איז א מנחת חוטא אדער א מנחת נדבה. שטאנען אין די משנה, חטאת העוף קודמת לעולת העוף, די חטאת העוף קומט פאר די עולת העוף. זאגט די גמרא מנא הני מילי, ווער זאגט אז די חטאת העוף קומט פריער? דתנו רבנן האט זיך געלערנט אין א ברייתא. שטייט ביי די קרבן פון פייגלעך, והקריב את אשר לחטאת ראשונה, זאלסט מקריב זיין די וואס א חטאת ערשט, מה תלמוד לומר ראשונה, וואס פעלט אויס די ווארט ראשונה, שאין תלמוד לומר, ס'האט נישט געדארפט שטיין ללמד צו לערנען שתקרב ראשונה, ווייל הרי כבר נאמר שטייט שוין פארדעם ואת השני יעשה עולה, so ביי process of elimination אויב די עולה איז number two ווייסטו אז חטאת איז number one, so מוז זיין די ראשונה קומט דא עפעס צו לערנען עפעס אנדערש, נישט דווקא וואס איז נוגע פאר די הלכה אלא זה בנה אב, ער קומט אונז לאזן הערן לכל חטאות שיקדמו לעולות הבאות עמהן, ווען דו האסט א חטאת מיט א עולה זאלסטו וויסן אלעמאל איז די חטאת ערשט, בין חטאת העוף לעולת העוף, דאס איז פשוט, א חטאת העוף קומט זיכער פאר א עולת העוף, בין חטאת בהמה לעולת בהמה, סיי חטאת בהמה אויך simple, קומט אלעמאל פריער, ואפילו חטאת העוף, די חטאת איז א פייגל וואס איז גאר א שוואכע קרבן, לעולת בהמות, א גאנצע גייסט ברענגען א bull, לאמיר זאגן א יולדת א רייכע פרוי, גייט ברענגען א כבש לעולה און א בן יונה אדער א תור לחטאת, זאלסטו וויסן even though די קרבן בהמה איז סאך חשוב'ער ווי די קרבן פון די פייגל, מיט דעם אלעם היות די פייגל איז א חטאת, קומט ער ערשט. ממילא הילכך זאגט די גמרא חטאת העוף לעולת העוף גייסט ארויסלערנען ווען ואת השני יעשה עולה, אזוי ווי די ברייתא זאגט ביי process elimination, די עולה איז number two ווייסט אז די חטאת איז number one. חטאת בהמה לעולת בהמה מדרבה רחמנא ווייל די תורה האט מרבה געווען ועשה את האחד חטאת ואת האחד עולה, די דרשה אונז האבן געהאט אויף פ"ט עמוד ב', חטאת העוף לעולת בהמה מזה באנו אף פון די איבריגע לימוד וואס אונז האבן יעצט געהאט, ווייל ס'שטייט אשר לחטאת ראשונה דארפסט עס נישט האבן פאר דא, ממילא גייסטו ארויסלערנען אפילו ווען די עולה איז א בהמה קומט די חטאת העוף אויכעט פריער. זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל דיר פרעגן א קשיא א סתירה פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט רבי אליעזר אומר כל מקום שנתחלפו חטאת, יעדן מאל ס'האט זיך אויסגעמישט א בהמה פון ס'האט זיך אויסגעמישט א חטאת א בהמה מיט פייגלעך, in other words א פלאץ ווען די עיקר חיוב איז א חטאת בהמה, די עני וואס קען נישט afford ן ברענגט צוויי פייגלעך אנשטאטס דעם, איינס פאר א חטאת און איינס פאר א עולה, so really א נארמאלע מענטש וואלט געברענגט א בהמה, דער ארעמאן דארף ברענגען צוויי צוויי פייגלעך אנשטאטס דעם א חטאת, איינס פאר א חטאת און איינס פאר א עולה, so מ'רעדט דא ביי איינער וואס איז חייב א קרבן עולה ויורד, א קרבן וואס איז תלוי אין די status, his financial status, א עושר ברענגט א בהמה פאר א חטאת, די עני ברענגט אנשטאטס דעם צוויי פייגלעך, איינס פאר א חטאת און איינס פאר א עולה. דאס איז לכאורה שווער, היות דו ברענגסט עס אנשטאטס א חטאת, פארוואס זאל נישט זיין גענוג איין פייגל אנשטאטס די בהמה? די בהמה ברענגט נאר א חטאת נישט קיין עולה, זאל דער מענטש וואס איז א ארעמאן נאר דארפן ברענגען איין פייגל אלץ א חטאת, פארוואס דארף מען פלוצלינג צולייגן נאך א עולה? so די אבן עזרא שרייבט בפשטות, די בהמה האט סיי די בלוט סיי די אימורים, so במילא די בהמה, די בהמה באקומט א גרויסע, א גרויסע חלק, די מזבח באקומט א גרויסע חלק פון די בהמה. מה שאין כן ביי א פייגל איז נאר דא בלוט, עס איז נישטא קיין אימורים וואס גייט אויפן מזבח. פארדעם ברענגסטו נאך א עולה וואס איז אינגאנצן אויף די מזבח, ס'איז כולל די בהמה, די מזבח זאל באקומען זיין חלק as well. זאגט ער נאך א תירוץ, באמת וואלט געווען גענוג נאר א חטאת, אבער היות ער איז א עני, קען זיין, אדער ס'איז מסתבר, אז ער האט געהאט טענות פארן אייבערשטן פארוואס האט דער אייבערשטער אים באשאפן א עני. פאר דעם ברענגט א עולה וואס איז מכפר אויף די מחשבה, ער האט עס נישט געדארפט ארויסזאגן, ער האט אפילו געהאט די thought, פאר דעם דארף ער שוין ברענגען א עולה וואס איז מכפר אויף די מחשבה. אבער לויט דעם איז שווער פארוואס א אביון, וואס איז א מדריגה מער פון א חטאת, ער ברענגט א מנחה, איז גענוג נאר א מנחה, איינס א חטאת, ער דארף נישט ברענגען גארנישט פאר די עולה. ס'ווערט געברענגט, ר' ישראל פארסטער האט נאכגעזאגט בשם די סאטמארער רב, אז אויב איז ער אזא ארעם מאן, וואס ער האט נאר גענוג פאר א מנחה, זאגט דער אייבערשטער okay it's on me, I'll take it on me, it's on the house, דו ברענגסט די קרבן I'm happy enough, ער איז אזא אביון, ער איז מער פון א עני, ער האט גארנישט, okay, I'll settle even פאר א חטאת, דארפסט נישט ברענגען די קרבן עולה מיט דעם. על כל פנים, שטייט ווען ס'האט זיך אויסגעמישט דא די צוויי בהמות, א חטאת קודמת, די חטאת קומט פאר די עולת העוף, וכאן דא ווען ס'איז אויסגעמישט די עולת בהמה מיט א עולת העוף בעל יולדת, די רייכע יולדת ברענגט א כבש לעולה plus א עוף פאר א חטאת, און אויב זי קען נישט afford ן ברענגט זי צוויי פייגלעך איינס פאר א עולה און איינס פאר א חטאת, איז די הלכה עולה קודמת צו די חטאת העוף, ביי די פאל גייט יא זיין די ביי די יולדת גייט די עולה קומען פאר די חטאת העוף, so ביי א רעגולער פאל פון קרבן עולה ויורד פון א ארעמאן זאגט די פסוק בפירוש די חטאת העוף קומט פאר די עולת העוף, דאס האבן מיר שוין געלערנט דאס אין די פריערדיגע ברייתא. די reason אויף דעם איז ווייל די צוויי פייגלעך קומען אנשטאטס א חטאת בהמה, ממילא די חטאת איז די עיקר קרבן, קומט די חטאת ערשט. אבער לגבי די יולדת עניה, שטייט אין פסוק ולקחו שתי תורים או שני בני יונה אחד לעולה, שטייט ערשט עולה, ואחד לחטאת. היות די תורה האט ערשט געשריבן עולה, איז משמע אז די עולה דא ביי די יולדת קומט פריער. די reason אויף דעם איז ווייל די עולת העוף קומט אנשטאטס די עולת בהמה, די בהמה אליינס איז געווען די עיקר. און ס'קומט פאר די חטאת העוף וואס קומט נאכדעם, ממילא גייט די עולת העוף זיין ערשט. איז כל מקום שבא על חטא, יעדע מאל וואס דער קרבן קומט פארגעבן אויף א עבירה, חטאת קודמת, קומט די חטאת פאר די עולה. וכאן ביי א יולדת וואס קומט נישט פאר א עבירה נאר ס'קומט איר פשוט מתיר צו זיין זי זאל קענען עסן קדשים און זי זאל קענען אריינגיין אין בית המקדש, עולה קודמת. יעצט וכל מקום ששניהם, יעדעס מאל וואס ביידע קרבנות העוף, די חטאת מיט די עולה באים תחת חטאת קומען ביי א ארעמע פרוי אנשטאטס א חטאת בהמה, חטאת קודמת קומט די חטאת פאר די עולת העוף. אבער, וכאן דא ביי א יולדת וואס ברענגט די צוויי פייגלעך אחד לחטאת ואחד לעולה וואס נאר די עולת העוף קומט אנשטאטס די בהמה, אבער די חטאת העוף קומט נישט אנשטאטס די בהמה ווייל ביי עשירות, א רייכע פרוי ברענגט די יולדת אויכעט א פייגל לחטאת וכבש לעולה, so די חטאת די עוף קומט anyway, איז עולה קודמת קומט די עולה פריער, קומט אויס די עולת בהמה פון א יולדת עשירה קומט פאר די חטאת העוף, ווייל א ווייל זעסט דאך אז די עולת העוף וואס קומט אנשטאטס אים בעניות קומט פאר די חטאת, לכאורה דאס איז א סתירה צו די כלל אונז האבן פריער געזאגט אז די חטאת קומט אלעמאל ערשט no matter וואס ס'איז. אמר רבא למקראי הקדימו הכתוב, ס'מוז נישט זיין אז מ'גייט עס מקריב זיין ערשט, די תורה האט פשוט געשריבן ערשט די עולה, נישט צו זאגן דווקא אז מ'גייט עס מקריב זיין ערשט. זאגט מר תא שמע, כ'דארף פרעגן א צווייטע סתירה, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא פרים קודמין לאילים, ואילים קודמין לכבשים, וכבשים לשעירים, די סדר איז קודם פרים נאכדעם אילים, נאכדעם כבשים און נאכדעם שעירים, צדיק עמוד בית. מאי לאו דחג, לכאורה רעדט מען דא, ווען איז דא אזויפיל קרבנות, רעדט מען לכאורה וועגן חג הסוכות, די מוספים וואס מען ברענגט אויף יום טוב סוכות, און דארט איז די שעיר איז שעיר לחטאת, און ס'דא פרים, די אילים און כבשים, און די לעצטע איז די שעיר, זעסט אז א חטאת איז נישט אלעמאל די ערשטע. זאגט די גמרא לא, מען רעדט נישט וועגן די פרי החג, נאר לנדבה, די ברייתא רעדט פון איינער וואס ברענגט די אלע קרבנות פאר א נדבה, לערנט ער די סדר איז די פרים קומט ערשט, פרים אילים כבשים און שעירים. so מען רעדט נישט וועגן א חטאת האסטו נישט קיין קשיא. יעצט וואס איז טאקע די סדר? פארוואס טאקע קומט פרים ערשט? פרים קודמין לאילים שכן נתרבו בנסכים, ס'דא מער נסכים וואס מען לייגט ביי די פרים מער פון אילים, וכן אילים לכבשים ממילא גייט עס נאר אויף וואס מער נסכים קומט ער ערשט, כבשים לשעירים, די כבשים קומען פאר די שעירים שכן נתרבו באליה, דארט איז מען מקריב די אליה, מה שאין כן ביי א ציגעלע איז נישטא וואס מקטיר צו זיין, ס'נישטא קיין fatty אליה, אויב אזוי איז מען עס נישט מקריב איז ער חשוב'ער. זאגט די גמרא תא שמע כ'דארף פרעגן נאך א סתירה, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא פר כהן משיח די פר פון די כהן גדול, קודם לפר העלם דבר של ציבור, פר העלם דבר של ציבור וואס דאס איז א חטאת, קודם לפר עבודת כוכבים וואס דאס איז א עולה. די פר לעולה וואס מען ברענגט ווען די ציבור האט זיך געטון by mistake עבודת כוכבים, קודם לשעירי עבודת כוכבים וואס קומען מיט פון דעם. אף על גב די פר עבודת כוכבים איז א עולה, און שעירי עבודת כוכבים איז א חטאת, נישט קיין חילוק די עולה קומט ערשט, לכאורה איז דאס א סתירה, אונז האבן געלערנט פריער אז די חטאת קומט אלעמאל פאר די עולה, אונז זעהן מיר דא א פאל ווי נישט. זאגט די גמרא ואימא מרישא, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון די רישא in other words, אנשטאט דו זאלסט מיך פרעגן פון די סיפא, back me up און זאג קוק איך האב געפונען back up פאר דיר א ראיה צו דיר פון די רישא, אונז האבן געלערנט דארטן פר העלם דבר של ציבור וואס איז א חטאת, קודם לפר עבודת כוכבים וואס איז א עולה, זעסט אז די רישא backs me up, די חטאת קומט פאר די עולה. זאגט די גמרא בחד מינא מיהא לא קאמרינן, לגבי קרבנות וואס קומען פון איין מין וואס דאס איז די רישא, איז נישט קיין שאלה דעמאלס איז זיכער די חטאת קדמה, in other words ווען ס'איז די זעלבע brand, דו ברענגסט די זעלבע בהמה פאר ביידע קרבנות, איז זיכער די חטאת פריער. כי קאמרינן, ווען האב איך א פראבלעם אין א סתירה, בתרי מיני, ווען מ'ברענגט צוויי אנדערע מינים, ס'האט געלערנט אין די ברייתא אויבן אז די קליינע מין פון די חטאת, לאמיר זאגן א פייגל, קומט פאר די גרויסע מין פון די עולה, לאמיר זאגן א בהמה, אפילו א חטאת העוף קומט פאר עולת בהמה, אשכחן עולה דקדמה לחטאת, דא למעשה זעהן מיר אז ס'דא א פאל ביי די פר וואס קומט פאר ביי די ביי די קרבנות, זעהן מיר אז די עולה קומט פאר די חטאת, די די עולה איז פון א פר און די חטאת איז פון א שעיר און די עולה קומט ערשט. אמרי במערבא משמיה דרבא בר מרי, חטאת עבודת כוכבים חסר. די ווארט חטאת וואס שטייט ביי די קרבן שעיר עזים אחד לחטאת, איז די ווארט לחטאת איז אן א אלף, שטייט למד ח ט ת'. איז מילא די פאקט אז ס'שטייט א אלף מיינט אז ס'האט עפעס א חסרון מער פון אנדערע חטאות, די חטאת סתם אזוי איז די הלכה, חטאת קומט פאר עולה, דאס חטאת for whatever reason וויל דיך די תורה מרמז זיין מיט missing די אלף אז ער גייט נישט קומען פאר די עולה he is a second class citizen. רבינא אמר, רבינא זאגט א צווייטע reason פארוואס דא גייט די עולה זיין ערשט, ווייל ס'שטייט אין פסוק כמשפט כתיב בהו, שטייט אין פסוק ועשו כל העדה פר בן בקר אחד לעולה מנחתו ונסכו כמשפט, כמשפט מיינט אזוי ווי ס'שטייט דא אין פסוק, אזוי ווי דו זעסט דא אין פסוק אזוי זאלסטו עס שרייבן, ממילא even though געווענליך קומט א חטאת פאר א עולה, אבער דא היות ס'שטייט כמשפט, follow די directions וואס שטייט אין פסוק, אין פסוק שטייט א עולה ערשט, דא דארפסטו ברענגען א עולה ערשט. זאגט די גמרא השתא דאתית להכי, יעצט אז דו זאגסט אז די פאקט אז ווען ס'שטייט כמשפט מיינט exactly by this order, אפילו תימא פרים דחג נמי, אז אויבן ווען מ'האט געברענגט די ברייתא, מ'האט געברענגט דארט די פרים אילים שעירים די אלע זאכן וואס מ'האט אויסגערעכנט, האט מיט איי מ'רעדט וועגן נדבה מ'רעדט נישט וועגן יום טוב, קען איך זאגן אז מ'רעדט יא וועגן יום טוב, איי פארוואס קומט די חטאת לעצט, כמשפטם כתיב בהו, למעשה שטייט אויך ביי די קרבנות פון סוכות שטייט די ווארט כמשפטם which means the following סדר, און ממילא היות ס'שטייט ביי די סדר, you have to follow the guidelines exactly ביי די סדר, קומט אויס בדרך כלל איז חטאת. קודם לעולה, חוץ צוויי מאל, פרי החג און די חטאת פון עבודת כוכבים, וואס היות ס'שטייט דארטן קיין משפט מיינט עס זאל זיין דווקא מיט די סדר. איבעיא להו, האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, חטאת העוף ועולת בהמה ומעשר. so דו האסט דא דריי זאכן, יא די וועלט זאגט ס'איז דא, מ'קען נישט האבן cheap fast און good. Right? ס'איז נישט מעגליך צו האבן די דריי זאכן צוזאמען. אז ס'איז cheap איז עס נישט fast און נישט good. יא, עס קען נישט זיין. דו האסט דריי זאכן, קענסט נישט שטופן אלע דריי אויף איינמאל. You can have two. So קענסט האבן cheap און good, איז עס נישט fast. קענסט האבן cheap און fast, איז עס נישט good. קענסט האבן good און fast, איז עס נישט cheap. So דא האסטו דריי זאכן. ווען דו האסט צוויי חטאת און עולה ווייסטו חטאת איז ערשט. So האבן מיר א סדר. וואס וועט זיין אז ס'גייט זיין א דריטע זאך וואס גייט צומישן די סדר? What are we gonna do then? So איבעיא להו, חטאת העוף ועולת בהמה, so far so good. ומעשר, דא האט מען אריינגערוקט די מעשר, איזו מהן קודם, איז די גמרא מסביר, תקדים חטאת העוף, ווייל ס'איז א חטאת, but די פראבלעם איז, איכא מעשר דקדים ליה, מעשר קומט פאר חטאת העוף, ווייל דאס איז אויך א זבח, און ס'איז אזוי האט מען געלערנט אין די משנה אז די מעשר קומט פריער, ליקדם מעשר זאל מעשר קומען פריער, איכא עולת בהמה דקדמה ליה, די עולה קומט פאר מעשר, תקדים עולת בהמה, איכא חטאת העוף דקדמה לה, ווייל אונז האבן געלערנט אז די עולת, די חטאת העוף קומט פאר די בהמה פון א עולה. זאגט די גמרא הכי תרגימו, דא אין בבל האט מען געזאגט אז היות מען קען נישט מגדיר זיין די עולת בהמה ווייל ס'איז א גזירת הכתוב אז די חטאת קומט ערשט, איז די שמועס נאר וועגן מעשר און חטאת העוף. איז מין זבח עדיף, אויף דעם האט שוין די משנה געזאגט די מין זבח הבהמה, א זאך וואס מען שעכט קומט פריער ממילא גייט מען געבן די מעשר פאר די עולת העוף. So ממילא איז דאס אונז נעמען ארויס עולה פון די equation ווייל חטאת קומט זיכער פאר עולה, בלייבט דאך איבער חטאת מיט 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 מעשר און אויף דעם קומט מעשר קומט די די בהמה פרי, די שעכטן וואס א בהמה קומט פריער. במערבא אמרי נצא לאט מ'זאגט היות הגזירת הכתוב וואס חטאת העוף קומט פאר עולה, די בהמה וואס קומט מיט מיט דעם און מיט דעם אלעם even though ס'איז א מין זבח, איז עיילה בה עולת בהמה בחטאת העוף, ס'איז אריינגעגאנגען די חטאת העוף די חשיבות פון די עולת בהמה וואס איז חשוב'ער פון מעשר, ס'איז קדשי קדשים, ס'איז ווערט פארברענט אינגאנצן, ואגבהתיה ממעשר מ'האט lift ער up on top פון מעשר ממילא גייט ער קומען פריער, so ממילא בלייבט מען צוויי extremes. לויט די ערשטע וועג איז מעשר געווען ערשט, לויט די צווייטע וועג איז מעשר לעצט, די שאלה איז וועגן די חטאת. נאר אין מגן אברהם, סוף סימן רי"א איז דא א similar שאלה, און לגבי מקדים זיין פארשידענע ברכות, ווען דו האסט דריי זאכן אויפן טיש, און again, ווען ס'וואלט נאר געווען צוויי פון זיי אזוי ווי די גמרא דא, וואלט מען געקענט אליינס אויספרעגן די שאלה. די זעלבע זאך מיט די ברכות, אבער היות דו ברענגסט אריין די דריטע, you getting into trouble. דאס הייסט, לאמיר זאגן איינער האט וויין, א תבשיל פון שעורים, לאמיר זאגן א barley טשולענט, און אויך זיתים. So באמת, די גפן, ס'איז א חשוב'ע ברכה, קומט פאר די ווייץ. פאר די זיתים. די פראבלעם איז שעורים, וואס איז מזונות, קומט פאר וויין. מזונות בעצם קומט פאר וויין. So צו מאכן אויף די שעורים איז נישט קיין ברירה, ווייל זית שטייט פאר די פסוק ביי די ארץ השני. So די ערשטע פסוק שטייט ארץ חיטה איז שעורה, די צווייטע פסוק שטייט ארץ חיטה ארץ זית שמן ודבש. So ממילא שטייט צוויי מאל די ווארט ארץ, whichever one is closer to ארץ קומט ערשט אין א ברכה. So די ערשטע פסוק שטייט ארץ חיטה שעורה גפן תאנה רימון רימון ארץ זית שמן ודבש. So קומט אויס זית וואס איז נענטער צו די ס'איז first צו די צווייטע ארץ, שעורה איז נאר די צווייטע נאך חיטה, וועלכע קומט ערשט? קומט אויס אויף די עץ פון די זית דארף זיין וואלט געדארפט זיין קודם, אבער איינמאל דו האסט שוין וויין קענסטו נישט מאכן אויף די זית פארדעם ווייל די וויין קומט פריער, so די מגן אברהם ענדיגט צו, וצריך עיון מה יעשה וואס ער זאל טון למעשה. ער בלייבט נישט ביי די הלכה, און similar צו די גמרא, האסט צוויי וועגן, on that note א גוטע וואך און thank you for listening.